Idu Buddho dhormo paribo na no paribo? Mar bhubonot, mar rajyot Buddho dhormo no gojjo. Mar bhubonot judi Buddho dhormo goro, duk pebe ta puribo, mukto oi patta noi, era pap pani gora puribo tomar. Mar bhubonot Buddho dhormo golle duk peba, pap obo, na pap pani na suk oba, ibe mar bhubon. Te omar bhubonot judi golle, te siyot suk oi, dugottun mukto oi, pappan te no oi. Te kuan mar bhubon, kuan omar bhubon, ini sina puribo. Te Usula te MA pass, te bari pondit kolai. Tara ittun ekkan ligi donge, ekko Changmai ligi niye, Usulare hode proshno goro hoijo, "Mar bhubon kake bole, omar bhubon kake bole, mrityuraj kake bole, omrityuraj kake bole, ebong iholok kake bole, porolok kake bole?" Te siyen diyon do hagojchan, hode je Bonobhantettun noi ligi anyo de tumi, ini do tumi patta noi. Hode Bonobhante loi more hol bajei dibatte gorotte, te rag udine hagojchan jutto ene diye daba, ene no jai ar. Bujoj? Te hara surit bere se hagojchan nei heliye, sidu bole hotte, hode Bonobhante je ki proshno gojje, ki mar bhubon ki, omar bhubon ki, mrityuraj ki, omrityuraj ki, iholok ki, porolok ki, mui ini satro do no pang, aro mo gyane do no pang. Mui buji no pang tani. Otojo ekko mui Tripitokot anyong, age ekkore boiyot. Mar bhubon kare koi, omar bhubon kare koi. Tahole te Tripitokke pojje no pore de. Bana MA pass, bana ki diye? MA pass joj. Oi ekkena Bangala hoda jane, te borgo gune tar ni para di sunon. Te Buddho dhormo sanya dhormo noi, bujo? Tahole mar bhubonot Buddho dhormo no gojjo. Mar bhubonot Buddho dhormo golle laj pai, pora pai, duk pai de. Te omar bhubonot Buddho dhormo golle laj no pai, pora no pai, te suk oi. Te mar bhubon kare koi? Je somosto dhormo hormo ni goror tumi, ecche je dhormo hormo no goror ne, je somosto dhormo hormo gurinei, kamolok, rubolok, orubolok, e trilokor moddhe odin guri tare, e tare guri jare mar bhubon. E mar bhubonot Buddho dhormo no paribo guri. Te omar bhubon kare koi? Omar bhubonot to Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, Margosto, Pholosto, attogan ar nirban sutto nogan. E nobolokot dhormo hoide omar bhubon. Te omar bhubon sombonde dokkota jane, Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, Margosto, Pholosto, attogan, nogan. Te Buddho somor moddhe bhikkhugun royonde Orohot, Onagami. Te dayok royonde Srotapotti, Sokridagami, Onagami. Ortat tara bekkun omar bhubonot gojjon. Ei je sekke dega jatte bhikkhuyo suk gojjon, dayok upasok upasikeyo suk gojjon tara.